Beginner Spanish, Unit 2, Lesson 5. Yo tengo. I have. Yo tengo. I have. Tú tienes. You have. Tú tienes. You have. Él tiene. He has. Él tiene. He has. Ella tiene. She has. Ella tiene. She has. Nosotros tenemos. We have. Nosotros tenemos. We have. Ellos. They. Ellos. They. Ellas. They. Feminine. Ellas. They. Ustedes. All of you. Ustedes. All of you. Tienen. They or all of you have. Tienen. They. All of you have. The subject pronouns. Yo. Tú. Él. Ella. Usted. Nosotros. Nosotras. Vosotros. Vosotras. Ellos. Ellas. Ustedes. Tengo. Tienes. Tiene. Tenemos. Tenéis. Tienen. Indefinite articles. Un. Una. Unos. Unas. Definite articles. El. La. Los. Las. Me duele. It hurts me. Me duele. It hurts me. Te duele. It hurts you. Te duele. It hurts you. Le duele. It hurts him or her. Le duele. It hurts him or her. Nos duele. It hurts us. Les duele. It hurts them or all of you. Les duele. It hurts them or all of you. Tener hambre. To be hungry. Tener hambre. To be hungry. Tener sed. To be thirsty. Tener sed. To be thirsty. Tener años. To be years old. Tener años. To be years old. Tener sueño. To be sleepy. Tener sueño. To be sleepy. Tener calor. To be hot. Tener calor. To be hot. Tener frío. To be cold. Tener frío. To be cold. Tener miedo. To be scared. Tener miedo. To be scared. Yo tengo hambre. I am hungry. Yo tengo hambre. I'm hungry. Tenemos miedo. We are scared.
Tenemos miedo. We are scared. ¿Tienes calor? Are you hot? ¿Tienes calor? Are you hot? Sí, tengo calor. Yes, I am hot. Sí, tengo calor. Yes, I am hot. ¿Nos duele? Does it hurt us? ¿Nos duele? Does it hurt us? No, no nos duele. No, it doesn't hurt us. No, no nos duele. No, it doesn't hurt us.